teman-teman sidang media, teman-teman pengamal media yang saya muliakan. Kita panjatkan rasa syukur kepada Allah SWT kerana dapat berkumpul pada hari ini, tempat yang cukup istimewa dalam perjuangan reformasi. Semua yang hadir saya tahu ya, sudah puspa pada lagang tu. Ini Pak Amjad, seorang Pak Amjad ni merupakan antara base utama kita dulu pada tahun 98-99 ya, dalam masa kehangatan yang memuncak ya, perjuangan reformasi jalanan 98-99. Saya ucapkan terima kasih kepada tuan rumah Pak Amjad. Saya ucapkan juga terima kasih kepada teman-teman Otai Reformis kerana sudi bersama-sama dengan kita Gerak 98. Hari ini kita bergabung padu dalam satu matlamat yang sama ya, atas semangat 98, atas semangat reformasi. Kita mengambil sikap untuk bersama bagi mempertahankan reformasi dan bagi memastikan langkah Sheraton itu tidak berulang. Gerak 98 ni baru, kita adik bongsu ya, bandingkan pada Otai Reformis ya, yang memang lama dan pioneer dalam perjuangan reformasi, khususnya sebagai penggerak NGO ya, yang melengkapi usaha-usaha parti dan sebagainya. Gerak 98 baru kita tubuhkan selepas langkah Sheraton. Tujuan kita, fokus kita ialah untuk memastikan langkah Sheraton itu tidak berpanjangan dan berulang ya, dan antara fokus kita ialah kepada pengajaran iktibar daripada episod Sheraton ya, yang merosakkan, yang menjahanamkan perjuangan reformasi ya. Antara perkara yang penting yang kita lihat ialah di mana sikap kita yang tidak cukup bersungguh-sungguh ya, dalam mempertahankan reformasi ya. Kalau kita ambil semangat daripada deklarasi Pematang Pauh, bermula daripada ayat Al-Quran yang menyeru supaya reform islah itu dilakukan ya, in uridu islah mastata'tum ya, mastata'tum itu ya, usaha bersungguh-sungguh. Islah, perubahan, reformasi mesti dilakukan, tetapi juga mesti bersungguh-sungguh ya. Tak komplit kalau setakat islah, setakat reform, setakat lawang reformasi tetapi tidak bersungguh-sungguh. Bagi kita Gerak 98 ya, langkah Sheraton itu adalah manifestasi kepada sikap kita yang tidak bersungguh-sungguh ya, kita perjuangkan reformasi tapi tidak bersungguh-sungguh ya, sebab itu kita boleh dimainkan ya, ditipu beberapa kali oleh orang seperti Mahathir Mohamad. Kita boleh biarkan orang seperti Azmin Ali, Zuraida ya, pemimpin-pemimpin utama yang jelas ya, bukan selepas Sheraton, sebelum Sheraton lagi, berbulan-bulan sebelum Sheraton, malah sebenarnya bermula saja kerajaan PH, mereka sudah bermain dengan Mahathir ya, secara terbuka, kenyataan terbuka ya. Saya masih ingat Azmin sebut terbuka, kita tak mau Anwar sebagai Perdana Menteri, kita mau Mahathir terus ya, maknanya dia melanggar perjanjian yang dibuat oleh kerajaan PH ya. Perjanjiannya ialah untuk supaya Perdana Menteri Mahathir itu hanya sementara ya, tetapi pimpinan keadilan pada masa itu ya, dikutai oleh Azmin, Zuraida dan lain-lain secara terbuka ya, menidakkan perjanjian itu ya. Itu satu pencerobohan ya, terhadap satu perjanjian yang rasmi, yang terbuka ya. Yang tukang baca deklarasi Saifuddin Abdullah, satu lagi pengkhianat ya. Secara terbuka mereka menyerang, tetapi kita tidak ada tindakan ya. There is no actions and even decisions ya, daripada kalangan pimpinan untuk reprimand, untuk menghukum ya, atau sekurang-kurangnya menghentikan gerakan dan langkah-langkah yang dilakukan oleh Saudara Azmi berbulan-bulan. So bagi kita Gerak 98 ini adalah manifestasi ya, kerana kita tidak bersungguh-sungguh, sikap yang tidak bersungguh-sungguh, sikap sambil lewa ya. Sebab itu kita tidak mau. Sebab itu kita Gerak 98 kita tumbuhkan untuk fokus kepada mastata'tum ya. Islah itu kita tahu ada dah. Ni Saudara Sanusi pada Sanusi kan. Inilah kepala hancur-hancur ni kan. Paling kuat ni kan. Buat belawang reformasi di Islam okey, yang kita dah benar. Jadi peranan saudara betul. Ya, di jalanan ya kita berjerit lah. Ya, jeritan itu kuat, betul. Ya, tetapi kesungguhan itu tak kuat. Itu kerja pimpinan.
Jadi kita gerak 98 ini, dan saya percaya Otai informis juga. Saya tengok memang Saudara Razak dan rakan-rakan Otai, they are very consistent. Ya, sebelum langkah syaratan lagi, Otai memang jelas, ya, tak terima dan minta ada tindakan. Ya, maknanya kita bersungguh, tetapi kesungguhan kita di peringkat jalanan ini, di peringkat NGO ini terbatas. Kita tidak boleh membuat keputusan yang memberi kesan, because we are not the leaders. The problem is the leaders are not, or were not, and now are not serious, strong enough, firm, ya, effective enough, mastata'tum, bersungguh, serious enough, ya, untuk mempertahankan diplomasi. Ya, jadi sebab itu gerak 98 ditubuhkan. Baik, sekarang pada hari ini, ya, kita fokus kepada persoalan di Selangor. Ya, sebab kita tahu, kita nampak, ya, benih-benih ataupun ejen-ejen Azmin itu masih berada di Selangor. Dan mengapa kita fokus dalam parti? Sebab persoalan dan masalah reformasi ini dari dalam. Ya. Syaraton itu yang menjahanamkan kita bukan UMNO, bukan parti luar, tetapi dalam, ya, dalam kita. Ya, jadi kalau orang kata kita harus fokus keluar, jangan asyik kritik dalaman. Ya, bagi saya tak betul. Kerana mau mempertahankan reformasi, kita kena clear dulu, ya, soal dalaman. Dan kita punya, ya, cukup bukti, ya, cukup alasan, ya, yang menyebabkan satu keperluan untuk kita bersama mengingatkan kalangan pimpinan bahawa mereka mesti bersungguh-sungguh. Ya. That is not business as usual. Apa yang berlaku sekarang kita tengok business as usual. Ya, setelah krisis besar berlaku, setelah pengkhianatan besar berlaku dalam parti, and we are moving as business as usual. This is wrong. Masa langkah syaratan dulu pun masalahnya business as usual. Ya, tak ada apa, tak mengapa, ya, masih dalam, kita masih under control, ya, keadaan masih under control. Ya, lama hancur, kerajaan tu tumbang, pengkhianatan berlaku di peringkat timbalan presiden dan presiden. So it's not under control. So now what is the guarantee that kerajaan itu tidak berulang, ya, dan dia boleh berulang, ya. Sebab itu what step should be taken? First step cannot be business as usual. Ya, kalangan pimpinan mesti ke depan, ya, proaktif untuk memastikan Selangor tidak berlaku langkah syaratan lagi. Ya, cara dia macam mana? Ya, macam-macam lah boleh buat. Pimpinan boleh buat. Kita bukan ada orang kata, oh ini Otai gerak 98 ni dia segang dalam, akhirnya ramai yang akan keluar daripada parti. Kita bukan matlamat kita bukan untuk orang keluar parti. Matlamat kita ialah untuk supaya ada tindakan yang dibuat untuk memastikan langkah syaratan itu tak berlaku lagi. Dan tindakan itu mestilah unusual. It's not business as usual. Sebab krisis ini bukan berlaku setiap tahun. Setelah 20 tahun Parti Keadilan ini tubuhkan dan juga perjuangan reformasi, ini kali pertama krisis ini berlaku. Sebab itu it's not usual. Sebab itu it has to be unusual. Apa dia yang unusual? Antaranya kita tuntut sebagai pimpinan, yang sekarang ini memegang jawatan, yang dulu bersama dengan Azmin. Ada yang kata, oh dulu mereka bersama Azmin sebab Azmin dalam parti. Bila Azmin lawan Rafizi, mereka side Azmin, ya. Dia tim Azmin lawan tim Rafizi. Jadi mereka bersama Azmin, itu tak salah. Memang tak salah. Tetapi persoalannya, selepas pertemuan antara Azmin dan Rafizi, ya, mereka bergerak masih lagi dalam satu tim. Dan bukan serang Rafizi, serang Anwar Ibrahim, serang Presiden Parti, serang PH. So it's not a question of party elections. It's not a question of team A or team B. This is question between you the reformists and you are the anti-reformists. Ya, sebab contohnya Amir, saya cakap contohnya, Menteri Besar Selangor, apabila Azmin menyerang Presiden, menyerang PH, menyerang perjanjian PH, Zuraida menyerang tengah-tengah Presiden, ada kenyataan daripada Amiruddin sebagai Menteri Besar Selangor? Tak ada. Tak ada. So this is not a question of between Azmin and Rafizi. This is a question between, yeah, Azmin and Anwar Ibrahim, the deputy and the president. And this is not about elections. This is about leadership, perjuangan kerajaan. Sebab perjanjiannya ialah untuk mengangkat presiden parti Datuk Seri Anwar Ibrahim itu menjadi Perdana Menteri ke-8. Ya, dan dia ditentang oleh Azmin dan Zuraida. And where are all these people? They have not shown any commitment masa itu untuk mempertahankan Anwar. Jadi they should be reprimanded now. Yeah? There is no
Tak ada langsung tindakan. Wah, hari ni saya tengok Saban Minggu bersama dengan Presiden. Okeylah, tetapi mesti ada tindakan. Dan kita tuntut Gerak 98 ya. Dan mungkin otak kita tuntut ada langkah proaktif. Kalau betul-betul dia reformis, saya cadangkan semua yang pernah bersama dengan Azmin ya, sebelum ini dan mungkin sekarang ini masih bersama Azmin, untuk tunjukkan mereka benar-benar reformis dengan mereka sendiri. Tak perlu parti buat keputusan untuk minta mereka berundur. Mereka sendiri menyatakan disebabkan kami telah membuat kesilapan bersama dengan seorang pengkhianat besar dan kami mempertahankan beliau sehingga ke hari terakhir, sehingga ketumbangnya kerajaan reformasi. Jadi kami mengambil satu sikap bertanggungjawab sebagai pemimpin untuk menawarkan diri kami untuk tidak bertanding lagi dalam PRU ke-15. Memberi laluan kepada mereka yang betul-betul bersama Datuk Seri Anwar. Kita contohnya, kalau dia betul-betul reformis, apa masalah? Jadi selamat. Jadi senang, jadi parti pun stabil. Bukan nak kena letak sekarang, tetapi sekurang-kurangnya bagi PRU 15 tak bertanding nak. Bagi ruang kepada yang betul-betul jelas dengan Datuk Seri Anwar. Lepas satu penggal, mereka boleh balik-balik. There's no problem. Apa masalah? Oh, ada yang kata tak boleh, ni dia jadi menteri besar, ni dah jadi exco, jadi takut terganggu, tak stabil. This is not an issue. Kita ada banyak pemimpin-pemimpin. Amir sendiri pun menjadi menteri besar, diangkat secara tiba-tiba. Tak ada masalah. Jadi maknanya kita reformasi, perjuangan reformasi ini banyak menunjukkan pemimpin-pemimpin yang hebat, yang boleh menggantikan. Pokoknya apa saudara? Pokoknya mastatatum, ada kesungguhan. Ini ayat Al-Quran, mesti ada kesungguhan. Kesungguhannya apa dalam kes ini? Kesungguhannya ialah untuk kita mengambil tindakan tegas kepada mereka yang sudah melakukan kesalahan. Ini mesti dilakukan. Kita tuntut yang itu. Kalau tidak berlaku, maknanya business as usual. Terus juga mereka kilir bertanding dalam kursi masing-masing. Sebab tu kita buat kenyataan hari ini, kita akan lawan mereka. Ada orang kata, ni tengok dia nak pecah undi, dia nak lawan PKN. Kita bukan lawan parti, kita bukan lawan reformasi. Kita lawan ejen-ejen yang boleh merosakkan reformasi. Ini kena faham. Kita bukan melawan parti, bukan melawan perjuangan. And we have the rights. Sebab apa? Sebab dulu masa langkah Sheraton, sebelum 6 bulan sebelum langkah Sheraton, kita ni dah bangkit bagi tahu ada pengkhianatan, ada pencerobohan, ada komplot untuk menjatuhkan, dan mesti tindakan diambil terhadap Azmin dan Zuraida. Sekurang-kurangnya tak ada tindakan. We were right, we were proven right. And this time around we ask the leadership to listen to us, because we have proven right. There is no decision from the leadership pada masa itu sehingga langkah Sheraton. We were not happy. Kita setiap hari Saban malam saya dah round to Malaysia, bagi tahu ada pengkhianatan, kena buang, kena lawan. Tak ada lawan. Okey, sekarang we cannot tolerate anymore. Kita peringatkan, today we are together to remind the leadership to take action, to take precautionary measures. If you don't take any actions, business as usual, we are not going to lie down. We have to prepare to protect reformasi. This is what we are for. Protect reformasi. Bukan nak pecahkan undi, bukan nak rosakkan PKR. Kita yang sebenarnya yang mempertahankan perjuangan reformasi. Jadi ini yang saya ingin tekankan pada pagi ini. Saya sendiri mengambil sikap itu. Pertama, sikap dalam kita mengambil tanggungjawab di atas kesalahan kita. Saya sendiri pernah bersalah dan saya dah minta maaf, tapi tak cukup saja. Rendra, WS Rendra, tu saya kenal betul lah kawan dia. Satu penyair Indonesia yang hebat. Dia kata perjuangan itu adalah pelaksanaan kata-kata. Dia bukan sekat cakap, saya cakap dan saya buat. Apa yang saya buat? Saya tawar diri saya bertanding di Langkawi. Kawasan yang paling susah, yang belum, kalau atas ketah kalah lah. Tapi mengapa saya ambil Langkawi? Kerana saya mengambil sikap bertanggungjawab. Saya pernah lakukan kesalahan, tinggalkan reformasi. Kiri kanan saya tak tinggal lah. Kena bagi kursi, bagi elok lah pada dia. Tapi bagi saya, kena bagi kursi susah. Dan saya tak, sebelum parti buat keputusan ke kawan reformasi, saya sendiri buat keputusan. Dia senang. Saya lawan lagi. Saya boleh pilih untuk lawan di Petaling Jaya, di Shah Alam, sebab saya yang bina Petaling Jaya. Saya yang bina Kad Ilan Petaling Jaya.
Saya masih ingat lagi, saya bina dan saya bagi laluan kepada Datuk Seri Husin Ali. Datuk Seri Anwar tulis dalam penjara, minta saya bagi laluan kepada Datuk Seri Husin. Lepas tu dia Presiden PRM, saya bagi laluan sebab saya hormat dia. Tapi PJ saya, I was PJ. I was born politically from PJ. We started the Sumpah Keramat in PJ. This was the biggest in 1998, 1999 gathering untuk mempertahankan reformasi. So I can claim PJ, but I don't. Why? Because it's an easy seat, and you should be given to all the loyalists yang lebih layak. Saya pernah lakukan kesalahan, saya pilih Langkawi. Sekarang saya cabar mereka yang pernah lakukan kesalahan. Apakah tak salah Amiruddin? Tak salah kawan yang bersama Amiruddin, yang bersama dengan Azmin sehingga ke hari akhir. Kalau sebelum Sheraton tiba-tiba dia bantai Azmin, okey juga. Ini tak ada. They were with Azmin, and maybe they are now with Azmin. Anti-terrorist that's it. Yes. And he should be reprimanded. Tak boleh. If we are really subscribe to the notions of Al-Quran yang kata kita bukan saja lakukan Islam, reform, but mesti bersungguh-sungguh. Kalau kita tak bersungguh-sungguh, kita akan berjaya. That's why we have to be. That's why saya ambil tanggungjawab. Saya pilih Langkawi, kawasan paling susah. Saya minta Amiruddin ambil tanggungjawab. Cari kawasan-kawasan susah. Kawasan-kawasan yang masih belum kita tembusi. Di Selangor, di banyak. Di Tanjung Karang, Sabak Benam, Sungai Besar. Ini kawasan-kawasan yang perlu kita tembusi. Ini penting. Dia sebagai Menteri Besar, ambil tanggungjawab itu. Ataupun sekurang-kurangnya ambil tanggungjawab lawan Azmin. Tak ada senyataan. This have to be shown if we are really serious about reform. Otherwise, business as usual, macam tak pernah berlaku kesalahan, macam biasa. And at the same time, we got reports, GLCs, tempat-tempat terpenting dalam kerajaan negeri Selangor. Semuanya diisi oleh orang ini. I have all the reports. I have all the names. And nothing happened. And we cannot tolerate. That's why kita rasa bertuah kerana kita dapat bersama abang besar kita, Otai Reformasi, untuk bersama-sama kita untuk memperkukuhkan sikap kita untuk memastikan khususnya di Selangor perjuangan itu diperbetulkan. Saya sendiri mengambil tanggungjawab, saya akan ketuai. Kalau tak ada juga perubahan sehingga kepada PRU bubar, saya sendiri akan bersama. Walaupun parlimen saya di Langkawi, tetapi di Selangor, di DUN, saya mengambil tanggungjawab untuk mengepalainya. Sekiranya tidak ada langsung perubahan sikap yang untuk menghukum, memperbetulkan kalangan orang-orang Azmin yang masih berada dalam PKR. Saya mengambil tanggungjawab sendiri. Saya akan lawan, dan tak mustahil saya sendiri akan lawan di mana saja Amir bertarung dalam PRU. Ini komitmen saya. Saya ucap terima kasih kepada media, kawan Otai Reformasi. Kita berdoa supaya kita terus diberi kekuatan untuk mempertahankan reformasi dengan segala kesungguhan dan kemampuan yang ada. In uridu islah mastata'tum. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.